Agorwyd Camlas Maldwyn yn dechrau'r ganrif ddiwethaf i gysylltu'r dre newydd a'r môr. Roedd cychod fel hyn yn cludo calch i fyny'r gamlas ar gyfer defnydd ffermwyr y canolbarth ac yn mynd nôl y gyfeiriad caer yn llawn o frethin ac yn hyrchwyd yn patrioedd y dre newydd. Ond yn fuan ar ôl agor y gamlas fe ddaeth yr rheilffyrdd a byr fi oes air Camlas Maldwyn. Eto does ond pryn hanner canrif ers i'r gamlas gau. Ers hynny ail agorwyd rhannau o'r gamlas ar gyfer ymwelwyr a'r bwriad nawr i'w adfer dros 10 milltir ar 20 o'r gamlas. Ar ôl hynny, bydd yn bosib teithio mewn bad yr holl ffordd o'r dre newydd i Langollen. Bydd y cynllun yn costio 10 miliwn o bunnau. Ac o weld cyflwr y gamlas mewn rhai mannau, mae'n hawdd deall pam. Yn y fan yma, ar gyrion y dre newydd, mae'r gamlas yn sych gyda choed a phorfan tyfio'i gwely. Mae'r pontydd arferau glid o'r gamlas dros y ffyrdd hefyd mewn cyflwr gwael, neu wedi diflannu'n llwyr. Mewn ambell i fan mae'r gamlas wedi diflannu'n gyfan gwbl. Mae'n anodd credu'r peth nawr, ond pryn hanner can mlynedd yn ôl, roedd y gychod yn hwylio i fyny ac i lawr yr union fan yma. Heddiw, does ond ca gwyrdd ar ôl, ac mae hynny'n dangos pa mor anferth fydd y dasg o ail-agor y gamlas yma. Eto mae'r consortiwm o gyrff cyhoeddus sy'n ystyried adfer y gamlas yn siŵr bydd yn werth yr holl filiynau. Rhagwelir y bydd y cynllun yn creu bron i 200 o swyddi newydd, yn ogystal â chynnoedd o swyddi dros dro. Bydd y hefyd yn hwb sylweddol i economi canolbarth Cymru. A pwy, pan gaeodd y gamlas ym 1930, allai fyth fod wedi rhagweld hynny.